Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы аҵаиҩит Жәлар Реизара апарламент афбатәи ааԥхьара актәи аилатәаразы аусԥҟа. Уи инақәыршәаны Жәлар Реизара апарламент афбатәи ааԥхьара актәи аилатәара мҩаԥгахоит уаҵәы, апрель 12, асааҭ 12 рзы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Анатоли Бибилов идиныҳәалеит ареспублика Аахыҵ Уаԥстәыла ахадас дахьалырхыз. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп: гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ареспублика Аахыҵ Уаԥстәыла ахадас шәыҟалара. Аԥсны жәлар ҷыдала иазыҟоуп Аахыҵ Уаԥстәыла. Агәра згоит, ҳамчқәа еилаҵаны, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ҩ-тәылак рыбжьара аусеицуразы аҭагылазаашьақәа зегь раԥҵара шҳалшо, ҳажәларқәа ринтересқәа хықәкыс ишьҭыхны ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рреспубликатә ассоциациа ахаҭарнакцәа иахьа Гагратәи агәабзиара ашьақәыргыларатә центр аҿы имҩаԥыргеит аветеранцәеи Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Баҭал Тапаӷәуа, Рауль Лолуа, Ахра Абыхәба, Асҭамыр Лагәуа, Лаша Ашәба злахәыз аиԥылара. Уи хықәкыс иаман Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рзинқәа рыхьчаразы азакәан ҿыц аԥҵара. Хықәкыла апарламент аҩныҵҟа ахеилак аиҿкаара. Аиԥылараҿы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рреспубликатә ассоциациа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Ерик Ладариа иҳәеит, аибашьра аинвалидцәа ахаҵгылара шрымоу аҳәынҭқарра аҟынтә, аха макьаназы аветеранцәа рзинқәа зыхьчо закәанк шаԥҵам. Аветеранцәа ргәы иҵхо азҵаарақәа зегьы адепутатцәа ирыдгалан. Еиҳарак аветеранцәа зыргәамҵуа зҵаарахеит аҽыхәшәтәра ахьымҩаԥырго ирзылырҩаауа ахәшәқәа аархәарц азы дара ашәҟәы иахьҭаҩу иааны иргар шакәу, уи дара рҭагылазаашьа акырӡа ишаруадаҩуа. Жәлар Реизарахь ҿыц иалху адепутат Баҭал Тапаӷәуа иҳәеит, ишьҭыху азҵаарақәа хра злоу шракәу. Апарламент аҿы аусура ҳнапы ҳаркыр, арҭ азҵаарақәа зегьы ахылаԥшра рыҭахоит. Аибашьра аветеранцәа рзинқәа рыхьчара ҳара иаҳуалԥшьоуп, уи азы иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп, иҳәеит иара. Абри аибашьра зхызгаз ирхаҵгылоу ауаа апарламент аан ианнеилак иҟазар ҳәа, усоуп ишеилыскааз, ус ами? Уи акомитет ахьӡ уҭахызар, акомиссиа ахьӡ, иуҭаху ахьӡ, аха абри дара зызнеиуа, абри абарҭ ирыдгылоит. Ус акәзар, шәара ишәҳәаз ҳара еилаҳкааит. Нас уаҵәы ҳаизоит, уаҵәҟьа нас ҳаицәажәоит, егьиуеит. Шәара иҳашәҳәоит абри азҵаарақәа, азакәан адкылареи, аибашьра зхызгаз аветеранцәеи, хаҭала абарҭ ирхаҵгылареи абарҭ русура иахәаԥшратәы, уи са сгәы иаанагоит зегьы ахаҵгылоит. Аԥсны уаанӡатәи ахада Александр Анқәаб иҭархара еиҿызкааз ҳәа ирбаандаҩыз рганахьала иреиҳаӡоу аусбарҭа аӡбамҭа аднакылеит иахьа. Ишәгәалаҳаршәоит, усҟан ишҭахаз аҳәынҭқарратә хьчара маҵура аусзуҩцәа ҩыџьа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аусӡбараҿ хантәаҩ иреиуан иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аусӡбаҩ Роман Кәарҷиа. Уи иалахәын иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩцәа Рауль Ԥачулиа, Ҭемыр Шониа. Иара убасгьы апрокуратура хада апрокурорцәа, адукатцәа. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбамҭа инақәыршәаны, ахара рыдуп ҳәа иԥхьаӡоу Рамзи Ҳашыги Асҭамыр Хәытаби 20-20 шықәса аҭакра рықәҵоуп. 19 шықәса аҭакра иқәҵоуп Алхас Хәытаба. Едгар Ҷыҭанаа иқәҵоуп 14 шықәса аҭакра. Едлар Ҷыҭанаа 15 шықәса. Русҭан Гыцба иқәҵоуп 10 шықәса. Дара рызегьы аусӡбаҩцәа рыӡбамҭала ирықәу ашықәсқәа рхыргоит абахҭа иӷәӷәоу арежим инақәыршәаны. Ахара идуп ҳәа ирбаандаҩыз Мурҭаз Сақаниа 4 шықәса иҭан, иара уиаҟара дахьҭакыз аҟнытә ихы дақәиҭтәын. Ҭамаз Барцыц ацәгьоураҿы ахара идӡам ҳәа аӡбамҭа рыдыркылеит иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбаҩцәа. Иреиҳаӡоу аусӡбарҭа иаднакылаз аӡбамҭа иақәшаҳаҭым адукатцәа 15 мшы ирылагӡаны ашшыԥхьыӡ аларҵарц рылшоит иреиҳаӡоу аусӡбарҭа акассациатә коллегиа ашҟа. Иреиҳаӡоу аусӡбарҭа аӡбамҭала Алмасбеқь Чача иганахьала аусҭҵаара аанкылоуп иара иԥсҭазаара дахьалҵыз инамаданы. Даур Инаԥшьба, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аекономика аминистрра иаԥшьнагеит абизнес знапы алаку рыбжьара агәаҭарақәа рхыԥхьаӡара агырхаратәы зҳәо азакәан апроект. Зыӡбахә ҳәоу аиуристтә хаҿи хаҭалатәи анаплакы аусзуҩцәеи рзин ахьчаразы иаԥҵоу азакәан ауп. Аԥсны аусҭкылаҩцәа рассоциациа ахантәаҩы Роман Каҷараа дазааҭгылеит аусҭкылаҩцәа ргәацԥыҳәаны рус нарыгӡаларц азы иахәҭоу аҭагылазаашьа шырзаԥҵатәу. Убри аҟнытә имҩаԥырго агәаҭарақәа рыгырхаразы ари цхыраагӡа духоит. Убри аан аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иазгәеиҭеит, шықәсык иалагӡаны гәаҭарак мацара мҩаԥыргалар шахәҭоу атәы. Предприниматели ставят совершенно правильно и резонно вопрос о том, что мы платим налоги, куда идут наши деньги. С этой стороны необходимо, конечно, обеспечить полную прозрачность бюджета, о чем мы уже говорим два с лишним года. Ну, я думаю, что это вопрос всё-таки решится в ближайшее время. В части либерализации, в части того, что мы, значит, придём к тому, что мы всё-таки в жёсткие такие рамки должны всё это внести, в такие рамки, чтобы для тех, кто контролирует, пытается проверять, у них были жёсткие ограничительные рамки. С одной стороны. С другой стороны, бизнес должен понимать, что не все, к сожалению, бизнесмены добропорядочны. Есть и исключения. Поэтому и здесь, с этой стороны, тоже будут ужесточения. Очамчыра ақалақь аҿы ихацыркуп ахәыҷқәа рыхәмаррҭа ҭыԥқәа ԥшьба рыргылара. Ари аус еиҿикааит араионтә еизара адепутат Даур Ҵәыџьба. Аҵыхәтәантәи аамҭазы араионтә еизара иадҵаало ақалақь ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым, еиҳарак дара ргәы иҵхоит ақалақь аҿы ахәыҷқәа рыхәмаррҭа аҭыԥқәа ахьмаҷу. Араионтә еизара адепутат Даур Ҵәыџьба ақалақьуаа иҟарҵаз аҳәара дахаҵгылеит, уажәазы аусурақәа актәи ретап хыркәшоуп. Ҳауаажәлар аҳәара ҟарҵеит, аҩнқәа асекционныйқәа ахьгылоу аҿар рымоуп ирацәаны. Абра жәытә игылан, значит, акотельниақәа гылан, агазгольдерқәа гылан. Ҳаицхырааны иҳамоу абизнес Очамчыра араион аҷкәынцәа ааҳадгылан, абарҭ абри аҩыза аусқәа мҩаԥаҳгеит. Аҿар рзыҳәан асекционный ҩнқәа ахьыҟоу ахәыџьара абри аҩыза обиектқәа ҳаргылеит. Ҳәарадагьы уи иҭабуп ҳәа раҳҳәоит зегьы, Очамчыра иара абизнес иалахәу аҷкәынцәагьы зегьы, Очамчыра араионгьы ҳацхрааит, аҳәынҭқарра ҳадгылеит, администрациа президента. Уи иахьа иаҳбо аплощадкақәа рганахьала хәыџьара абри ҳаргылеит. Даур Ҵәыџьба иазгәеиҭеит аԥхьаҟа арҭ аҭыԥқәа иахәҭоу амыругақәа рыла реиқәыршәара шазгәаҭоу. Ҿыц идыргылаз ахәыҷтәы хәмаррҭатә ҭыԥқәа рнаҩсгьы ақалақь ажәбатәи аҳаблаҿы даҽакгьы аиҭашьақәыргылара алыршан. Иара убасгьы Очамчыра ақалақь аҿы иазгәаҭоуп аҿар рцентр ахыбра ҿыц аргылара. Даур Ҵәыџьба иажәақәа рыла, ари апроект атәыла анапхгара адгылара арҭоит. Иара андыргылалак анаҩс араҟа еиуеиԥшым афорумқәа мҩаԥыргалоит. Араионтә еизара адепутат иҳәеит, аиԥш зеиԥшу ауснагӡатәқәа ԥхьаҟагьы рымҩаԥгара шазгәаҭоу. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 32 рҿынӡа арҭ амшқәа рзы Иерусалим иаҭааны иҟоу Аԥснынтәи анцәаихаҵаҩцәа еидикылеит Иерусалимтәи апатриарх Феофил Ахԥатәи. Симон Кантәи Евстафиа Аԥсилтәи рдоуҳатә фонд аиҳабы Рауф Ҳаразиа апатриарх изеиҭеиҳәеит рныҟәара ахықәкы. Иара убас инапаҿы ииҭеит Аԥснынтәи инаргаз аҳамҭақәа. Иерусалимтәи апатриарх Феофил Ахԥатәи иҳәеит, Аԥснынтәи анцәаихаҵаҩцәа ҩаԥхьа рбара агәахәара ду шинаҭаз. Ирзеиӷьеишьеит ҩнаҭацыԥхьаӡа агәабзиара, рыԥсадгьыл аҿы аҭынчра наӡа. Ирзишеит аҳамҭақәа ихьӡала. Уажә еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы анырра анаҭоит иԥхоу аҳауа, уи иабзоураны ҽынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаадуп секундк ала аласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, амш аҭагылазаашьа лассы-лассы аҽаԥсахоит. Иԥханы шәҽеилашәҳәала. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла градуск, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 0, ҽынла 0 градус, Лаҭа уахынла 2 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 6 градуск, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Тҟәарчал уахынла 6 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 6 градуск, ҽынла 19 градус ыҟоуп, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь уахынла 6 градуск, ҽынла 19 градус рҟынӡа. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 7 градуск, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Пицунда уахынла 6 градуск, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа уахынла 6 градуск, ҽынла 20 градус, Афон Ҿыц уахынла 8 градуск, ҽынла 21 градус ыҟоуп. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 7 градуск, ҽынла 20 градус, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Абри ауп иахьазы, сгәабзиара уашәшәыроуп, шәхы шәацклаԥшла, шәыԥсы шәшьала, агәабзиара шәзеиӷьасшьоит, ҿыц ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.